Assalamualaikum. Hari ini musim PKP ini kita mau buat project sedikit. Besok kan tidak kerja, kita mau pasang ini. Saya dapat beli baru turbo sound untuk kereta. Bunyi whistle untuk exhaust kereta. Saya beli dalam berapa, 5 ringgit gitu ya. Kita tes untuk pasang di motor. Sedap ke tidak? Kalau tidak sedap kita pasang di kereta orang. Oke, jadi kita try buka dulu. Ini agak sedikit ya. Ini dia. Terus ini ada bagi yelling kiri. Yelling kiri data untuk apa? Ada fungsi ya. Nggak tahu. Oke. Jadi kita try pasang. Oke, muat jalan, jadi kita coba dulu ambil barang-barang. Macam size ini 10. Oke, kita coba yang ini dulu lah. Coba pasang dulu dia punya whistle. Coba tiup dulu, bunyi deh. Bunyi pelik. Memang pelik lah kalau ada di motor, tapi kita try ya. Musim-musim PKP ini tidak kerja gini lah. Cuma ini itu apa fungsi benda ni? Kita coba dulu pasang. Itu apa fungsinya, tapi kita pasang ini. Biar dia tidak tercabut. Untuk peliknya bunyi ini. Oke, ini untuk lock dia supaya ini tidak tercabut. Masalah sekarang ini benda tidak boleh masuk kena edges. Kalau boleh mau kasih bengkok nih baru boleh masuk di exhaust motor lah. Kita coba ini, saya buka dulu. Kita coba kasih bengkok. Oke, kita coba kasih masuk, tapi macam kalau tadi saya try memang tidak boleh lah. Coba
Oke, boleh boleh. Coba pasang dia punya nut dulu. Kita pakai yang pendek sedikit. Oke. Ini rupa dia bagian dalam. Ini dari tadi memang nampak pelit sedikit. Kita try dulu bunyinya. Oke, disebabkan tadi itu kosan parkingnya, jadi dia bising sedikit. Exhaust ini pun dia standard chamber, jadi bising sedikit. Sekarang lewat pagi tidak mau mengganggu jaran-jaran kan, jadi saya pindahlah ke sini. Kita try dia punya bunyi. Tadi saya try memang bunyi dia itulah, kalau kita kan try memang bukan mau pasang pun, setakat mau tahu macam mana hasil bunyi kan. Jadi dengarlah, kamu tengok macam mana bunyinya. Oke, yang sekarang nih motor ini dia pakai exhaust standard chamber 28 mm. CJ Eco, baiklah. Oke. Jadi kalau yang exhaust lain lah bunyi dah rasanya. Ini memang ketara lah bunyi siulan turbo effect-nya. Memang pelik. Jadi kita dengar ya lah macam mana bunyi dah. Mati balik. Kita start balik.
dengar kan bunyi dia memang ketara lah bunyi siulannya, tapi saya lupa buat gambar, buat bunyi sebelum apa pula, sebelum pasang. Jadi kita try buka balik, kita kasih bunyi sebelum dan selepas pasang. Oke, kita start lah. Bunyi CJ Epo standard chamber. Yalah, kalau standard chamber ini kan dia agak bising sedikit lah. Pasang ni dia kurang bising, cuma ada bunyi besi dulu lah yang agak pelik sedikit. Oke, saya rasa itu aja. Lepas ini saya akan buka balik dan akan pasang di mana-mana berada yang pastinya, biar dia orang rasa mungkin kayak sarung ada turbo sedikit. Oke, gitu saja. Sekian dan terima kasih. Ini motor Suzuki belangnya CJ Epo, kita tes. Oke, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum.